Hello, hi, apni khan ke ekta information pathai di ase. Itu la YouTube channel te, itu laga jaga ase, Yannu Village, Notun Bosti. Itu laga osor te ekta landslide dangor hoi kena ase. Rasta pura block hoi kena ase. Chutu mutu gari tu jabole pare, hoile bi dangor gari jabole napare. Etu karne apni khan morom pra ADC, EAC, DC aro minister, MLA khan apni khan milai kena ekta JCB pathai kena etu landslide kura tu bilai dile bhal hobo. Kile poila rati te bi moi ekbar ekta etu la channel ke ekta pathai dise, Longting Village, etu laga bosti niche te ekta landslide ekdam dangor ekta ahishe koa tu apni khan bilai dia nimite bi bishi khushi paishe, bishi thank you. Apni khan la kam dikhi kena bishi khushi pa, etu bi janai di ase. So etu laga rasta tu koa nishina Nagaland aro Arunachal laga highway ase. Army khan bi birai, minister, MLA khan bi birai, aro especially Arunachal tu China khan boundary ase. To ki ki ulta pulta ki ki China aro India majo te ki ki hoise koile bi etu la rasta shortcut pra jabo laga ase. So koa nishina etu landslide tu JCB ekta pathai kena etu bilai dile bhal ase koina apni khan ke morom pra request kuri na etu ekta information janai di ase. Thank you. God bless you all. Aro etu videos tu ADC, DC aro minister, MLA khan ke forward kurile bishi khushi pabo.